Clamatation. Limón, ¿no es ya? Sí, ahorita. ¿Y eso qué indica? La pinche uña. Like. No, esa es la uña. ¿Echa clamato? Sí. Digo, de ese. ¿Qué es el poder del sabor? Le falta sal. No tanta, no tanta. A ver, está tan chulo. ¿Cómo te quedó? Mira, si haces salsa, es lo que te falta, a lo mejor. ¿Quieres? Quiero probar el mío. Nada más no me agarres camarón. Amén. Porque son mil pitos. Está bueno. También él mira. Pero le debí echar más Valentina. Pero bueno. Yo no le eché tanta Valentina. ¿No? Pero ¿cómo puedo agarrar salsa? Aquí no, la luz no está tan fuerte como allá. Como que no me gusta. Ni me veo. ¿Y eso qué te güera? Mira. No, bro. Hey guys, what's up? Bienvenidos a mi canal. So today we're gonna do something a little crazy. She's feeling crazy today. So les voy a enseñar ahorita mi pelo. So, no sé si se acuerdan, hace unos meses me pinté el pelo morado. Y me di cuenta que cuando se me quitó, bueno, ok, antes de pintármelo morado lo tenía, ¿cómo se llama? Lo tenía rubio, blonde. Yeah, I had blonde. So what I did was que nomás me pinté la parte que tenía güera, me la pinté morada. Y ya después que me había pintado el morado, que me había puesto el morado, el pelo se me empezó a hacer gris. So, no sé si puedo, ahorita déjame hacerlo el pelo. But anyways, lo tenía, no sé si se puede ver aquí. Lo tenía gris, pero como pueden ver ya se le está, se le está brotando como lo güero que tenía abajo. Y no nada más eso, sino que está bien maltratado, la mera neta. Está bien maltratado. Se me cae un chingo mi pelo. No sé si es, wow, en parte es el ¿cómo se llama? Postpartum hair loss, lo que tengo. ¿Es lo que es? Pues de posparto, pues porque acabo de tener un bebé. Se me cae mucho mi pelo. Y pues dije, o me lo pinto o me lo corto. Y pues como apenas está creciendo, ¿verdad? Porque no se acuerdan que me corté el pelo también hace como, va a ser dos años, hace dos años casi que me lo pinté. Digo, perdón, que me lo corté. Entonces me lo corté hasta aquí, me parece. Ya hasta aquí. Y miren todo lo que me creció. So, no me lo quiero cortar. Because I'm gonna have long hair. I don't wanna have short hair. So, lo que voy a hacer es que me lo voy a pintar. Pero no van a creer el color que me lo voy a pintar. I'm scared. I don't wanna regret it. Una, porque me da miedo a ver cómo me voy a ver con este color. Porque tengo miedo que me vea muy grande de edad, o tengo miedo, o sea, que no me guste y es un color que pues no fácilmente se me va a quitar. Uy, can you guys guess what fucking color I'm gonna dye it? Guess, comment down below what color you think I'm gonna dye my hair. Look at my brush. Look at all that hair que está ahí. Y todavía tengo aquí todo rodeado el zinc.
de pinche pelo que se me cae. And I'm also not doing the best thing I should be doing to my hair that's already damaged. I'm going to box dye it, which I know it's not recommended, but honey, we don't got the money for that right now. So, are you guys ready? Okay, I'm going to tell you guys what color I'm going to dye. You ready? You ready? I'm going to dye it black. I know, I'm scared. Am I making the right decision right now? I don't know, but I'm very impulsive, so I'm going to do it. Right now. Look at it. So, está como gris, pero no es gris anymore, you know? It's kind of like blonde. I don't know, I'm scared. You guys think I'm gonna look good with black? I'm scared to look older. I don't wanna look older. A mí estoy vieja, pero pues un tanto, ¿verdad? No la quiero cagar, pero pues lo voy a hacer, lo voy a hacer. Actually, it's actually my sister's the one that's gonna dye my hair right now. Okay, let's go. Okay, so me puse esta camisa fea. Porque mi sister, she ain't a professional already. No, she's gonna fucking be messy and shit. So, I don't wanna fuck up a good shirt, you know what I'm saying? Okay, so this is the hair dye that we're gonna dye it with. The, wait, the hair dye? The brand? Whatever. My mana me lo recomendó. So, that's what we're gonna use. Yeah, I gotta read the instructions. Hold up. Mucho vaselina porque si así como voy a pintar. Oh Me está grabando más abajo. Vamos primero de la raíz, ¿eh? Sí. O de abajo, para que te agarre. No, whatever. Ahí decía que si ya tenías tiempo sin pintar, tú lo empezabas desde la raíz. Como sea, me vale madre. Después, ¿aquí en la sala? Y nomás con uno te va a gustar. No, pues ahorita voy a hacer. Es que dice que en cuanto lo mextíes se lo tienes que poner. Why is it white and then it changes? ¿Lo mixtías? No, no lo voy a mixtear. Pues sí, pero como ya tenía error. Voy a hacer el desamor. ¿Nada? ¿No ve nada? Me eché el toque fuerte. Te lo tragatis. Ya se te está haciendo miedo. ¿Sí? Me da miedo. Mira. Me da miedo y ya está todo pintado. Si bien pinté rajada, ya le pinté hasta el cuello. My mom has no filter. Ma, ¿pero me voy a ver bien sexy? Sí, bien perro. ¿Sí, ma? Más. Bien perra, bien perra. ¿Voy a ver bien sexy? Blanca. Pero sexy. Blanca, muy blanca. Bien perra, bien perra. Ay, ya tiré en el suelo. Ay, pendeja, límpiale. ¿Qué? ¿Qué, güey? Te lo puse cubre boca. Se te echaste vaselina. Ay, babosa, sí, pero no me pones en chicuelo. ¿No? No. Es como cuando salgo, ¿eh? Esto me preocupa que se le vea el cuello manchado. Mami. Cuando vaya a trabajar, me parece que no me bañé. Pero si ya se pone el pinche cuello bien negro, ya se lo viste. Bueno, ya no, yo creo que ya no es raro, ¿eh? Pendeja. Que se les hace como normal. ¿Dónde está, güey? No, depende. Sígueme. A ver, ¿por qué? No, no sé.
¿Cuál de eczema? Ay, me cayó en el ojo. Tengo una oreja. ¿Cómo quedó? Se ve bien buena. Extra white. Okay, you guys, so she dyed it already. I haven't looked at it, well, just like right now. But I haven't like completely looked at it, you know what I'm saying? Oh my god! What the fuck, bro? Yo, I've never had black hair in my life. Yo, oh my god, what the fuck? For sure, look more white than I already am. What the fuck? Oh my god, I look, love it. Okay, so I'm gonna style it tomorrow, and then I'll show you guys the results. All right. Wait, first let me get my mom's reaction. Hold on. Ma, go over. Muy bien, Aira. ¿Pero cómo se ve? Muy bien, te ves más blanca, estoy diciendo. ¿Más buena? Muy buena. ¿Pero me veo sexy? Muy bien. Sí, ¿bien negro? ¿Te ve chido? Nunca he tenido negro en mi vida. Te ve bonito porque estás bien. Too sexy for my shit. ¿Eh? Para mí. ¿Pero para mí? No, porque pues digo yo. Te veo bien. ¿Sí? Thanks. Gracias, hermana. Thank you.